Baśń Ancji, a French folk tale. Żona Guta, the cock's wife. Była raz sobie żona koguta. Once upon a time there was a cock's wife, która drapała pazurami z całej siły w wielkiej stercie śmieci. Who was scratching with all her might in a great heap of rubbish. I wydawała się tym bardzo pochłonięta and seemed deeply absorbed in her task. Aleś ty głupiutka, żono koguta, powiedział pewien przechodzień. You are very silly, cock's wife, said a man who passed by. Marnujesz czas i zdzierasz sobie stopy zupełnie bez powodu. To waste your time so and wear out your feet so uselessly. O, mylisz się, mój miły panie. You are mistaken, my good fellow. Ja nie marnuję mojego czasu. I am not wasting my time. Bo właśnie znalazłam sakiewkę ze 100 koronami. For I have just found a purse with 100 crowns. O moje drogie stworzenie, pożycz mi te 100 koron. Oddam ci za 8 dni. Come, my good creature, lend me 100 crowns. I will return them in 8 days. No dobrze, proszę, oto one. Very well, here they are, powiedziała żona koguta, kładąc sakiewkę w dłoń przybysza. Said the cock's wife, putting the purse into his hand. Ona nigdy nie mogła odmówić komuś dobrego uczynku. She could never refuse to do kindness. Pod koniec tygodnia żona koguta, widząc, że dłużnik nie powrócił, at the end of the week, the cock's wife, seeing that her debtor did not return, zaczęła się obawiać, że mogła zostać oszukana. Began to fear that she had been deceived. I bardzo oburzona and indignant wyruszyła w kierunku miejscu zamieszkania tego człowieka. She started in the direction of the house where the fellow lived. I kiedy tak szła, as she was going along, na zakręcie drogi spotkała drabinę. At a turn in the road, she met a ladder. T'as voulu voir Paris et on a vu Paris. T'as voulu voir Dutron et on a vu Dutron. J'ai voulu voir ta sœur, j'ai vu le mont Valérien. T'as voulu voir Hortense, elle était dans le Cantal. J'ai voulu voir Byzance et on a vu Pigalle. À la gare Saint-Lazare, j'ai vu les fleurs du mal. Par hasard, t'as vu mes Paris, on a quitté Paris. Dokąd idziesz, żono koguta? Zapytała drabina. Where are you going, cock's wife? Asked the ladder. Ko-ko-ko, ko-ko-ko!
Idę do domu takiego człowieka, żeby odebrać mu moje 100 koron, które mu pożyczyłam. Pójdziesz ze mną? Ko-ko-ko-ko-ko-ko-ko! I am going to a fellow's house to get back 100 crowns that I lent him. Will you come with me? Ko-ko-ko-ko-ko! Bardzo chętnie! No to wejdź mi do brzucha, powiedziała żona koguta. Very well, get inside of me, ko-ko-ko, said the cock's wife. Żona koguta z drabiną w brzuchu poszła dalej swoją drogą. Cock's wife went on her way. I kawałek dalej spotkała rzekę. A little further on she met a river. Plum, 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 plum. Dokąd idziesz, żono koguta? Where are you going, cock's wife? Plum, plum. Powiedziała rzeka, said the river. Ko-ko-ko, ko-ko-ko. Ano, idę do domu takiego człowieka, żeby odebrać moje 100 koron, ko-ko-ko, które mu pożyczyłam. Ko-ko-ko-ko-ko. Pójdziesz ze mną? Will you come with me? Z przyjemnością. With pleasure. Replied the river. Bardzo dobrze, ko-ko-ko. W takim razie wejdź mi do brzucha. Very well, ko-ko-ko. Get inside of me. Powiedziała żona koguta. Said the cock's wife. T'as voulu voir Vesoul et on a vu Vesoul. T'as voulu voir en fleur et on a vu en fleur. T'as voulu voir Hambourg et on a vu Hambourg. J'ai voulu voir un verre, on a revu Hambourg. J'ai voulu voir ta sœur et on a vu ta mère. Comme toujours. T'as pu mes Vierzon, on a quitté Vierzon. T'as pu mes Vesoul, on a quitté Vesoul. T'as pu mes Honfleur, on a quitté Honfleur. T'as pu mes Hambourg, on a quitté Hambourg. T'as voulu voir Anvers, on a vu que c'est Faubourg. T'as pu mes ta mère. Żona koguta poszła dalej. The cock's wife started off again, kiedy w samym środku lasu natknęła się na wilka. When in the midst of a wood, she came across a wolf. Dokąd idziesz, żono koguta? Where are you going, cock's wife? Zapytał wilk. Asked the wolf. Ko-ko-ko, ko-ko-ko. Idę do takiego człowieka z domu, który zabrał mi 100 koron, które mu pożyczyłam. Pójdziesz ze mną, ko-ko-ko-ko? I am going to a fellow's house, ko-ko-ko-ko-ko, to get back 100 crowns that I lent him, ko-ko-ko-ko-ko-ko. Will you come with me, ko-ko-ko? T'as vu mes Paris, on a quitté Paris. T'as vu mes Dutron, on a quitté Dutron. Maintenant, je confonds ta sœur et le monde valait rien de ce que je sais l'instant. J'irai plus dans le Cantal et tant pis pour Byzance. Pójdę, I will. Bardzo dobrze, ko-ko-ko. To wejdź mi do brzucha, ko-ko-ko. Very well, ko-ko-ko-ko. Get it off me, ko-ko-ko. I mimo ogromnego ciężaru tych swoich towarzyszy, żona koguta dotarła bezpiecznie do kresu swej wędrówki. In spite of the weight of her three companions, the cock's wife got safely to the end of her journey. Dzień dobry, mój panie, ko-ko-ko-ko-ko! Good morning, my man, good morning, ko-ko-ko! Powiedziała, kiedy weszła do środka. Said she as she entered. Przyszłam, żeby cię poprosić, abyś mi zapłacił te 100 koron. I have come to ask you to pay me my 100 crowns, ko-ko-ko-ko-ko! Człowiek, który już dawno powziął decyzję, że nie spłaci swojego długu. The fellow who had made up his mind not to pay his debt rzucił się na żonę koguta, pochwycił ją za skrzydła i wrzucił do studni, która była obok domu. Fell on the cock's wife, seized her by the wings and threw her into a well near the house. Mimo, że była oszołomiona upadkiem, biedna kura nie straciła rozumu. Although stunned by the fall, the poor creature did not lose her senses. Drabino, drabino, wyjdź z mojego brzucha i ratuj żonę koguta, bo jest w ciężkich tarapatach.
Ladder, ladder, come out of me, or I am lost, cock's wife. Tak wykrzyknęła, cried she. A drabina od razu jej posłuchała. The ladder obeyed at once. I żona koguta bardzo szybko zaczęła wspinać się po drabinie i wyskoczyła ze studni. And the cock's wife rapidly climbed the ladder and jumped out of the well. Człowiek, który myślał, że kura już się dawno utopiła, nie mógł powstrzymać swojej złości, kiedy ją zobaczył. The fellow who had thought she was drowned could not control his anger when he saw her. Skoczył znów ponownie na nią. He sprang on her again. I wrzucił ją do swojego pieca. And threw her into his oven. Kiedy ona poczuła gorąco tych płomieni, wykrzyknęła bardzo przejętym głosem. When she felt the heat of the flames, she cried in an eager voice. Rzeko, rzeko, wyjdź z mojego brzucha i ratuj, bo kura koguta jest w cichych tarapatach. River, river, come out of me, or I am lost, cock wife. Rzeka natychmiast wypłynęła z brzucha i ugasiła ogień. The river flowed out at once and put out the fire. Żona koguta, rozradowana faktem, że tak szczęśliwie uciekła od tylu niebezpieczeństw, the cock's wife rejoiced having so happily escaped so many dangers, właśnie uciekała niepostrzeżenie, kiedy człowiek znowu ją pochwycił. Was going away unexpectedly when the fellow again seized her. Avion, beast! Precz z tobą, bestio! Wykrzyknął. He screamed. Myślałaś, że mi uciekniesz. You thought to escape me. Ale ci się nie uda. But you shall not succeed. I po tych słowach rzucił ją gwałtownie między nogi swoich wołów, które stały bardzo blisko siebie w bardzo wąskiej stajni. And saying these words, he threw her violently between the legs of his oxen, standing close together in a narrow stable, pewien, że ją stratują. Sure that they would certainly trample her. Wilku, wilku, wyjdź z mojego brzucha i pomóż żonie koguta, bo jestem stracona. Wolf, wolf, come out of me, or I am a lost cock's wife. Na to rozpaczliwe zawołanie, at this despairing appeal, wilk wyskoczył z brzucha kury. The wolf jumped out i już po kilku chwilach zabił zarówno woły, jak i człowieka. And in a few moments killed the oxen and then the man. A żona koguta, the cock's wife, zabrała swoje 100 koron, took the 100 crowns, które schowała w domu człowieka na dnie jego biurka, which she found hidden in the fellow's house in the bottom of a desk. I po tym, jak gorąco podziękowała zarówno drabinie, rzece, jak i wilkowi, having warmly thanked the ladder, the river and the wolf, powróciła do swojej rodzimej wsi. She returned to her own country, gdzie prowadziła potem bardzo spokojne i szanowane życie. Where she led ever afterwards a peaceful and honored life. Opowieść z regionu Metz, stolicy Lotaryngii we Francji.